Шупашкарти эрех-сӑра завочӗн пуласлӑхне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприяти ертӳҫипе Олег Мешковпа сӳтсе яврӗ. Пӗр вӑхӑт заводра пысӑк йывӑрлӑхсем пулнӑ. Анчах Олег Мешков каланӑ тӑрӑх, предприятире никама та кӑларса яман. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, ӑста специалистсене явӑҫтарнӑ. Утӑ уйӑхӗнче завод ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫланӑ. Ҫурла уйӑхӗнче унӑн калӑпӑшне виҫӗ хут ӳстернӗ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр виҫӗ производство линийӗ хута ярасшӑн. Иртнӗ уйӑхшӑн эрех-сӑра завочӗ республика хыснине акциз шучӗпе 57 миллион тенкӗ пуянлатнӑ. Паянхи кун пирӗн республикӑра сӑрапа эрех кӑларакан заводсен мощностӗсем 2 миллиард акциз налог тӳлеме пултараҫҫӗ вӗсем пирӗн республика бюджетне. Пирӗн бюджетпа ҫыхӑннӑ шкулсем, садиксем, ҫулсем, пенсисем те, значит, больницӑсем те, ҫавӑнпа та ку пирӗн хамӑр пурнӑҫӑн лайӑхлӑхӗ. Республика Пуҫлӑхӗ предприятие малалла та аталанса пыма сӗнчӗ. Тавар пахалӑхне те пысӑк шайра тытса тӑмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.